Ureuëng meunyoe bak peugah mandum siap. Nyang ka kupeubuet ilôn watée keuneuk grak buet sidroe tinggai. Peugah jih peue nyang galak. Nyoe bak peugah nyoe peugah jih, droe hai kudeungoe lagée nyan. Meunyoe beutôi siap meunumpok, tapi kupeugah ilôn asai beutôi-beutôi siap. Peue nyang peugah empat. Idroe keuneuk kugrok-grok empat dari buleuen puasa empat Banda Aceh. Paih dua kusagai. Laén mandum uma ilôn gohlom siap, gohlom tajak keunoe, gohlom tajak keudeh, peugah dua nam peucap pih. Dan saboh nyoe ka Teungku Mawi. Hanya saboh kon nyang seriusan. Ya, ya. Ya, tukar, tukar. Tabah nyang Teungku Rimueng mantong lom. Tiba ku bri. Urusan AK56 di dalam moto, peue nan jih Pajero nyang dilewat dikeue Istana Wali. Ya, nyoe soe na salah sidroe nyang teupeue peukara nyoe. Sekitar 3 thon nyang ka likot. Aneuk Aceh, ya, lam moto. Diba AK56 dikeue Istana Wali dengan ancaman keu Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Ya, soe na deungoe cerita nyoe? Lagée buet droeneuh cit. Tapi han secara violent, han secara kekerasan. Nyang ban jadi ya secara peue? Ha, nyan saban cit lagée aneuk AK seubeutôi jih, cuman ya tergantung bak droe teuh. Tapi meunyoe droeneuh cok tindakan secara droeneuh peugah langsung, nyan peureulée tim nyang sangat terlatih tanyoe. Ya, nyang harôh beutôi-beutôi siap. Berarti secara person meunyoe na nyang siap, nyang beutôi-beutôi siap, ya nyan akan terjadi. Nyoe, teuma meunyoe taneuk mita ureuëng nyang siap, nyang siap ramé. Cuman nyang neuk peusiap nyoe hana ramé. Karena peue watée pelaku kira neupeugah ka keu lôn sidroe tanggong, hana urusan. Karena berarti lheueh damé sampai uroe nyoe meunan terjadi tuka teuma. Ureuëng meunyoe bak peugah mandum siap. Nyang ka kupeubuet ilôn watée keuneuk grak buet sidroe tinggai. Peugah jih peue nyang galak. Nyoe bak peugah nyoe peugah jih, droe hai kudeungoe lagée nyan. Meunyoe beutôi siap meunumpok, tapi kupeugah ilôn asai beutôi-beutôi siap. Peue nyang peugah empat. Idroe keuneuk kugrok-grok empat dari buleuen puasa empat Banda Aceh. Paih dua kusagai. Laén mandum uma ilôn gohlom siap, gohlom tajak keunoe, gohlom tajak keudeh, peugah dua nam peucap pih. Dan saboh nyoe ka Teungku Mawi. Hanya saboh kon nyang seriusan. Ya, ya. Ya, tukar, tukar. Tabah nyang Teungku Rimueng mantong lom. Tiba ku bri, lanjut. Bak video urusan AK56 di dalam moto, peue nan jih Pajero nyang dilewat dikeue Istana Wali. Ya, nyoe soe na salah sidroe nyang teupeue peukara nyoe. Sekitar 3 thon nyang ka likot. Aneuk Aceh, ya, lam moto. Diba AK56 dikeue Istana Wali dengan ancaman keu Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Ya, soe na deungoe cerita nyoe? Bupane ancaman nyan, nyan atra jak cok ipat-ipat bak Sabang i, bèk paki teuh bèk keudroe-droe i. Oh, nyan kamoe, beutôi, beutôi, Syekh. Nyan contoh keu Rimueng Daya, nyang lôn neuk peugah, Teungku Syekh Mawi. Nyan contoh keu haba nyang neuharab lé droeneuh. Peue akan terjadi. Berarti ka lheueh tacuba, Teungku Rimueng. Beuna, nyan tuka. Berarti beuna lah peumain nyang leubeh dahsyat bak nyan lom. Ya, peue siap. Ya, beuna tuka. Di Minimi, di Neuhambum Muzakir Manaf, habéh beudé 177 krek. Syahid ureuëng padum droe. Jeulaih bak haba untuk Muzakir Manaf, ya. Cuman bak teungoh jalan ka dikheun MoU, kon lé Muzakir Manaf. Berarti ya, meunan hana cit, arti hana meunan watée ka Muzakir Manaf nyang dituding, difitnah dan diancam, ternyata meubalek Muzakir Manaf nyang peuseulamat. Karena saboh bahasa tentang MoU Helsinki. Sangkira kon tentang MoU Helsinki, mungkin ka hana lé mandum. Nyan salah saboh. Karena konsep perdamaian, maka seluruh pihak ya memandanglah perdamaian. Nyoe ka taujoe nyang keudua berarti. Nyang ban berarti taneuk peubuet nyang keulhèe kan tuha taseumiki. Arti meukeunong peugah ilôn, peue nyang ka lakèe na, bèk ka kira hana. Ka lakèe beudé na beudé, ka lakèe teuntra na teuntra. Cuma ho taba beudé teuntra. Soe ba ho taba, kan nyan peureulèe. Jadi bèk salah ikot cit droeneuh, teuka na beudé, ka na teuntra nyan bèk salah ikot, bèk salah baya, bèk salah peubuet. Meunan tuka. Mita keudua bupah. Mita keudua bupah. Beutôi that tapeugah baroe nyoe lakèe lôn peugah hampa Syekh Mawi. Lanjut, Syekh. Bang peugah ba lé nyoe lé. Teungku Wari, Teungku Wari bang keunan cok péng BLT ka tinggai. Teungku aju bunoe nyan, bèk kok nyan bunoe. Ka memang nyoe. Hai ureueng nyoe peue lé tapeugah meuteue. Memang hana tapeugah hana tacok munafék that tanyoe berarti. Ya, jadi uroe nyoe tanyoe adak jeuet bèk jeuet keu ureueng munafék. Ya. Meunyoe lôn tang hi, meunyoe dijok péng BLT nyan lôn ikeue nyang PKH nyan. Ya, karena pakon lôn kurasa kon ata Jokowi pih takira. Ya. Hasil daripada bumoe Aceh nyoe. Ya. Jadi, hai tapeugah, tapeugah aju, nyang tem peubuet, peubuet aju nyang meunan. Nyang cok, cok aju, hana masalah nyoe bak lôn. Ya, cuma bèk lagèe haba nyan nan treuk, ka layôh bak tacok-cok sabe, hana taseumike lagèe tanyoe pajoh bu. Karena watèe ka troe ka le teungeut, watèe ka le teungeut ka le lumpoe. Ya, meunan. Meunyoe u yue tanyong lé kek u yue rumoh maséng-maséng masalah BLT ka palom mandum. Cit korban BLT mandum uroe nyoe. Kiban. Nah, nyang peureulèe tapeugah jih nyoe bak tapisah nyan nilai ngon ureueng, karena meunoe tôb bansu meusti beutôb bai kumbong mantong ataupun tradisi geutanyoe lah tapeugah aju di Sigli kan. Ya. Tradisi geutanyoe di Sigli barokon watèe awai malam phôn uroe raya geutanyoe ka tapeubeureutoh geurupang-geurupong mulai dari Mila iho sampai trôh Garot. Nyan ban. Lheueh nyan jinoe ka jiubah keu malam uroe raya keudua tapeugah aju. Nyan kan tradisi. Meunan cit jinoe masalah BLT nyoe tradisi cit. Watèe enteuk na keujadian-keujadian sipupu yeh geukheun. Nyoe peue kajak peubeureutoh lom. Nyoe péng BLT ka tan lé. Ho taneuk jak nyoe tamita péng jinoe. Nyan tanyoe lé teubuet kon ngon musoh tamuprang. Bak taneuk musom, watèe taneuk musom, geutanyoe tanyoe pai, keunoe kajak, geutura bibir raya. Nyan. Hai lôn termasuk daripada warga negara inoe di Aceh inoe siat kan ureueng nyang keunong BLT. Ya. Maka jih lôn hana that lé kupeugah haba, hai kusadari lagèe lôn peugah meunoe, ya. Mang peugah lé Teungku Buni, jeuet cok aju, hana masalah peugah. Ka bunoe geuéh keudroe nan, Teungku Majum neupeugah aju na teu'ue meucut. Nya, nya, geuh lanjut ju lé. Teungku Mahjum Surajaya. Galom-galom kamoe, galom kamoe cerita nah, teumpat grup ilèe rom sambung ija krong ija batik ni. Mai tingkai ija krong ija batik hana peue, nyoe bak meusambung tu taloe leumo ngon kawat listrik, inan nyang hék bacut. Nyang keu nyoe ka 3 tahun nyoe ka trok bak BLT, bunoe pakat muprang ka BLT, ka hana troe lom. Kan bunoe seubeutôi jih inspirasi, peukheun cita-cita generasi Aceh untuk akan ukeue peue untuk Aceh nyoe. Nyaman jih. Jadi maka jih tatanyong umu, padum umu, meusti di miyueb 30 thon. Jadi peue na cita-cita dalam ulèe awak droe untuk generasi akan ukeue, untuk kemajuan Aceh ataupun peue-peue lah untuk Aceh nyang lagèe nyan. Dong umu ka lhèe limong. Meutameukawen hana ék lom. Yue meu 3 juta 200 hai Banda Aceh. Ah, meunan keuh? Jadi, ya. Meusi leumi, ya. Ah, meusi leumi, ya. Ah, meunan keuh? Jadi, berarti brat keu ekonomi deh, ya. Ah, meunan. Ya, ekonomi nyoe seubeutôi jih saboh prang cit, saboh politik prang. Cuman kadang-kadang sebagian ureueng nyoe asai geukheun prang nyoe adalah beutamat budi. Mat budi nyoe adalah kan detik-detik terakhir jih. Bila meunoe han bereh, meudih hana bereh, nyan keuh nyan baru lagèe ibarat tameu'en bola, kana. Watèe tameu'en bola, paih uroe final, nyan kiban cara beumeunang. Oh, hana datong sipak lé, penalti bah hana, sipak wasiet-wasiet ju. Ama. Teungku Syekh Umi, meunoe, lôn jaweueb bacut peukara nyan teuntang peujuangan nyan awai. Berarti meunyoe taneuk rubah sistem, ya, meunyoe keluhan teuntang meunikah hana jeulamé, tapeugah laju buku nikah Aceh Merdeka lagèe awai. Alèh nyan jeulamé nyang keumeunan cit. Meunyoe jeuet lagèe nyan lagèe awai laju. Buku nikah droe, KTP droe, dompet droe, bak péng dah fotokopi, baru péng droe. Ya, tuka-tuka. Kon, hana masalah. Lagèe Pang Samudra, kan masalah untuk solusi bagi nyang gohlom keuluwarga, kan. Nyan payah tapeugah haba rot likot. Bèk rot keue rot nyoe. Karena lôn uroe nyoe untuk peusaboh rakan na padub-padub droe ka lôn program nyan rot likot mandum. Ya, jeuet nanti geucok nombor ilôn bak Teungku Buni, Teungku Mahjun kan, tapeugah haba rot likot. Nyoe saboh program untuk peusaboh bansa teuh cit, ha. Ya, meunan geuh. Karena ilôn program nyan inoe ka berjalan jeuet tapeugah laju 50% ka siteungoh ka. Ya, hana masalah, jeuet tabantu. Anu ka merdeka, ya, ka 50% pulom. Lanjut laju, ha, Teungku Mahjun. Tinggai plus 1, 50 plus 1 ka merdeka. Alhamdulillah, nanti lôn cok leumboi. Bak soe ureueng meunoe gurèe peugah, Waris? Hana peue, neu-DM lôn rot likot jeuet, bak Teungku Buni jeuet, bak Cik Wi pih jeuet cit, ha, meunan. Oke. Karena nyan saboh program nyang gèt, kan? Karena uroe nyoe hana meucéh sama-sama peugah program nyang masalah untuk peusaboh rakan, peusaboh bansa nyoe. Ya. Jadi lôn nyang na keumampuan lôn nyang keu rot nan inoe untuk peusaboh bansa. Ya, kadang-kadang enteuk jih tapeugah. Ilôn hai nyang ka teubukti inoe siat karab meucapai 50% meunan. Ya, solusi le that bak kamoe. Cuma hana tapeugah inoe enteuk, ya. Karena buet nyan jih hana tapeusigoe. Gèt, Waris, gèt, gèt. Alhamdulillah, kana solusi kan. Nanti tapeugah likot dah. Ya, ya. Gèt, gèt.